Bubagra Raja achaima salo twiwi tini oro khakchangma soman tai chererok tai ani sak charaino khakchangma rio, tamni hwnba chini oro bwskang achukjak sinai nungnairok, chini se sal tal swkang nungnairokno sochai okra chakra chini da Ranjit, da Sidam, da Budo, da Anando, chini o cherai khonirokno, youth rokno lama kaham phunukdi. Driver kaham khe se passenger kosto ma yongo. Buphang kaham khe se bwthai thaimano hamo. Aboni bagwi ang jotono pal khai ma sao, chwng nukhung kaisa, family kaisa khe samani se. Tini belai kheno tongthogo. Tamni hwnba hasing belai bai wanal belai le belai sorjolai jolai. Nini babu bai ani babu bole mwkhang sorjolai malai. Sultwi belai bai porkha belai le belai sorjolai jolai. Nini ama bai ani ama le mwkhang sorjolai malai. Hasing belai bai wanal belai le belai sorjolai jolai. Mane amo norok bini buchi buchi sawiya. Sini maisu le mai chicken maisu. Maisu sini wisadi. Sini wasolo phung sani sembal. Wasung sini wisadi. Takhuk bukhuk norok kok buji khana sai bono. Sini amani kokno chwng jotono hamjago, tamni hwnba tini chwng oro je tongnai omono hajar lakh ni soman hai ma tongo, khatungtung hai bo ma tongkha. Sini joto mwkhang jotono salai malai. Aboni bagwi ang tini sini ang phayung sini oroni Khumulwngni president bo sabo dada no kisa nukjak phaidi. Tamni chwng rang ri bai tongmaya bwkha bai se kha kuar kha kosom khe se chwng ayo loknai. Jotono family kaisa no kaisa hwnwi je kwthang tongsa jaga tei chwng tonglainai. Tamni hwnba o hai walai sulai rok khlaiyawi chwng tai bulaiya tulaiya khlaiwi peace santini bagwi tonglaima khe chao. Tai prosasonik rok bo phaikha jotono sana chubana bagwi sino mothano taibo chubathung. Hwnkhe norok rwchapmung rok kisa tangsa tangni rwchap khlai sino. Achaimani simi thiyasa jora sini birth and death. Sini achaimani simi thiyasa jora rwchapmung rok kwmai tongkha. Amorokno taisa kwtal khe tisanani bagwi. Hwnkhe sini cherai rok baksa dangdorok siniya tongo. Kisa dangdorok tam khlai khe chano. 1 second, 2 second rok dangdorok kisa khlai rwano. Omo wngkha dangdur, norok jotono siniwano. Sini omo age hinkai wani bai omo khai sorni sini ani omo no phwrwngnai khe sini da Sodagor wano phwrwngwi rikha. Hwnkhe omo norok kisa bahai to aswk rwngsakya, to kisa khlai rwano. Cherai khonai rok tabuk dangdur siniya, chongpreng siniya, hai deba sumui siniya, khuturuk rok, langa rok siniya, wngpai kha taisa khai, abang kisisa khlai rwano. Tamjaya bol khobla. Omo kisa lori saka. Jaga asuk liya ta. Jak, je mane sini raja no diya kisa rwchap khe bono Kokborok bai, sini amani kok bai, sini 19 ta dopha tongo, joto dopha tang maya. Hakhe sini thwiphuruni hamjwk homarok kisa norokno mwnwi rinani bagwi ama babuni samarok to nasigwi tongbaikha mwnwi norokno mwnwi rimana maya ang khe manwi tongkha. Hwnkhe sini dara kotor da sidam song kotor para no kaisa siba omtwi thik jaga o area kaisa. Sini koloi rokni rwchapmung bai ang sini raibal phuru khe rwchapmani omono puila rajano bolai rwchapwi khwlainai, ulo khe sini oino dophani bo alada dophani rwchapkha. Seng philik philik, da philik philik, rajano bajumani. O seng philik philik, da philik philik, rajano bajumani. Ta kotorma bwskango biro, nawi laijak ulo biro. O ta kotorma bwskango biro, nawi laijak ulo biro. Borok Manik. Raja ba kaio osani mwtai kangalai mami tario. O raja ba kaio, o raja ba tano misimo thwnwng kangal ta kuphur thaio. Tabkhai chini Molsom bahai khe rwchap, ang kisa khwnasi, o amchai tongma su Molsom kwrwina. Hoi, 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 hei, ha. Nwng male kwima, hoi, hoi, haro kwchangno hei. Heiya. Kwdada bogol songpo, hoi, hoi, kunuyoi kaisong mala, hoya, hoi, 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 hei, ha. Tabukhe chini Debbarma rok. Ding, tabukhe chini Debbarma rok ni swkang Jamatia rok sino. Ding ding bacha monayani yapha khorop di dawa. Ding ding bacha monayani yapha khorop di dawa. Ani monai bachai mankha, himwi mankha o, bachai mankha o, he monai he. Ding ding bacha monayani yapha khorop di dawa. Ani monai bachai mankha, himwi mankha o, bachai mankha o. Tabukhe chini Debbarma rok sai tongkha, o koloi rok ni mang ri tongkha, Jamatia ni tabukhe Debbarma rok sai hinai. Hwnkhe tabuk chini Tripuri committee ni. Buini ama le thang rwrwk, chini ama le phai rwrwk. Buini ama le thang rwrwk, chini ama le phai rwrwk. Abuk tilok sak tubui phai kwna, thudi monai le monai, thudi monai le. Le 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 monai, le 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 monai, le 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 le. Tabkhai Riyang rokni. Agartala ration khola saphra baksa la. Danga hanga nangphima bo saphra la thala. Sikale hiya, makhale hiya, mangkhe ri phijade ata, mangkhe ri phijade. Jem, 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 ah. Wei, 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 soma, khaha nangkhe kro. Khaha nangkhe tokti khangni phaimi se. Bakhlai naigra de, o kormo, bakhlai naigra de. Pre, kormo timi phale wa he, o rwchap phuk naya, rwchap kha tole ya. Hambai ang kaisa paithago chini rwchapna musuna amo to aswk important ya. Chwng jan jan bwkhao habrina nangnai, chini da kotor, da Ranjit song, da Ananto song, bwkhao habridi. Wai chano. Bangla phan phaikha, bumi komo phan phaikha, khe bahar thangma jaga kok sarwi bwkha habri kwlai sari. Hambai. Yasa ayo.